saa sya vilingi wa maũvoo. Karibu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla nĩ wa katatũ wa matukũ 3 ma mwei wa 7. Nyie nĩtawa Mercy Kithaka, ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Katwamba ũkũnengelelya amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na mũvĩtũkano wa mawoni kũkonea kwongelwa kwa mĩsaala ya atongoi ala asakũe kũkũsĩĩwa, mũsumbĩ ayenda ũkunĩkĩli ũtwaĩwe kũu Azimio ĩitũla mũtĩ silikalĩ kwa ĩtambya yĩĩ. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya yĩasya ve na itumi mbĩanu sya mũsumbĩ kwĩvetanga kĩvĩlanĩ kumana na ũaani ũla ũnakũsĩĩwa maandamanonĩ ma kũleana na Finance Bill. Mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwenda amũika maũngamye maandamano ala maendeesye kũu volisi itũlwa mũtĩ kwa kũlea kũsiĩĩa wanangĩko wa malĩ. Na mwĩĩ wa mũndũũme wa ũkũũ wa myaka 37 ũla ũtew'aa nthĩ na ũtaneenaa kwĩthĩwa nyũmbanĩ ĩmwe sokonĩ wa Tala kaũntinĩ ya Masako. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa. Mũvĩtũkano wa mawoni ĩũlũ wa wendekethyo wa kwongelwa kwa mĩsaala kwa amwe ma atongoi ala mavikĩe kwĩthĩwa maisakũwa vaa nthĩ ya Kenya kwĩsĩla nzama ya kũlũnga mĩsaala SRC nĩwakũsĩĩwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. President William Ruto nĩwenda mũvea wa kĩnandũ ũkunĩkĩle kĩnthĩnĩ mwamũlo wa ĩkanzeti ya mĩvĩle ya mĩsaala nzamanĩ ya SRC. Namo atongoi ma ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, maiweta kana ũũ nĩ mũvango wa kwenda kũvĩndũa ilĩko sya ene nthĩ, kũmaveta mesilya ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya. Namo ayumbe kauta maileana na mũvango ũũ wa kwongelwa mũsaala, nĩ mũvango ũla wavikĩĩa kwĩthĩwa ũivyaĩwa na ĩtheka. Boni Mũtĩsya etũelesya mbeange. Nthĩnĩ wa livoti ya mwanya kuma nzamanĩ ya ũandĩkani kana SRC, nĩ kana ala me mũvangonĩ wa kwongelwa mĩsaala yoo nĩ mevo mangavana, ayumbe, maseneta, amemba ma mbunge sya kaunti, ta athũkũmi angĩ ma silikalĩ, avo inspector mũnene wa maovisa ma volisi, maminista silikalĩ nene na atetheesya moo, onthe mavanĩwe kwongelwa mĩsaala yoo. Kumana na kĩĩ, President William Ruto nĩumya mwamũlo na kwenda mũvea wa kĩnandũ vaa Kenya ũkunĩkĩle ĩngĩ wendekethyo ũla wĩvo wa kwongela mĩsaala. Kwĩsĩla ĩkanzeti ya silikalĩ ya matukũ 9 mweinĩ wa 8 mwaka wa 2023, o kwĩsĩla ĩngĩ nzamanĩ ĩno ya SRC. Kavindanĩ kau, nasyo ndongoi kuma ngalĩkonĩ ya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ikosoa vanene mũvango ũyũ wa kwongela athũkũmi kana atongoi mĩsaala, maiweta kana silikalĩ ĩna kĩeleelo kya ũvĩndũa ilĩko sya ene nthĩ ala makũnĩkĩte mũno nĩ maũndũ kĩvathũkany'o vaa Kenya. We also note with concern the intention to divert the public attention from the real issues by purporting to adjust the salaries of senior state officers, members of parliament, members of county assemblies, and governors upwards at a time when the country's economy is not doing well. We urge our members to reject the salary increments. We call on all Kenyans to unite and defend the values of justice, democracy, and peace for which this country has been known. As a coalition, we are steadfast in our commitment to advancing the interests of every Kenyan citizen. Matongoew'e nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, imenda atongoi onthe asakũe meyũmbany'e kũleana na mũvango ũyũ wa kwongela mĩsaala, meweta kana ti waĩlu amũika makethĩwa malelũnĩ na silikalĩ ĩtenda kũmethukĩĩsya na kũete maũndũ angĩ ta aya. This goes to all our governors, all our MCAs, right? Complete and total rejection. In fact, it's like kicking our youth on the teeth. When they have been shedding blood to have a better country, then you go and do the opposite. Ũũ waatĩanĩa na ũneenany'a mũvyũ nthĩnĩ wa mbunge ya Senate, vala maseneta makosoa vanene mũvango ũyũ ĩngĩ, maiweta nĩvatonyeka nzama ĩno ya ũlũnga mĩsaala ĩkethĩwa na maũndũ ma ũlũsani kana kũingĩanĩsya atongoi. It wants to increase the public discontent, Mr. Speaker, and SRC must be called out, Mr. Speaker. You remember when UHC colleagues, interns, we invited SRC here. They told us there is no money to increase for UHC doctors or JSS, but they are quick to increase money for us members of parliament to create discontent and fuel the country into discontentment of members of parliament, Mr. Speaker. SRC is abusing its own power by trying to set us against the public. And I'm happy a number of colleagues have responded to this blackmail, misleading, corruption by SRC, Mr. Speaker. And I also propose SRC must be disbanded. Na maisa ĩtĩkĩlana na mũvango ũyũ wa kwongelwa kwa mĩsala nthĩ ya Kenya ĩtambĩte ũvĩtwa na mathĩna ala mevo. I want to call out the SRC, led by Lynn Cherop Mengich. You are completely out of order. Completely out of order. How dare you publish salary increments for public and state officers at such a time as this? In all honesty, nobody asked for that increment. Nobody that I know. Personally, I never asked for that increment of 14,000 shillings. Tone deaf if we are going to insist that we get that increment this particular year or next year, when the economy is in the doldrums, when many Kenyans have nothing to put on the table. So I also support the proposal by members who have spoken before me that we formally resolve that we as a Senate are not interested in any additional salaries this particular financial year. Amwe ma ayumbe mainatilwe ĩtina na imoneka mailana na mũvango ũyũ wa mũyumbe wa kĩlungu kya Matungulu. Ĩweta kana mainaĩ na mũvango na mainesa weta kana nĩmekwenda ongelwa mĩsala nĩ nzama ĩno, na kĩla maendeesye nĩ kũmaingĩanĩsya na ene nthĩ kana kũete ũteti ũte na ũtethyo kũla maĩ. Tafadhali, Mheshimiwa Ruto na SRC, ekai ũthaũkĩa Kenya kasheve. Mwenda ũkimanĩthya ayumbe na mwene nthĩ, mwĩfanyae mũmongela mĩsala. Ithyĩ vai mũsala tũneeĩtya, na nye ndiũwenda. Na ndũkatete ũtũmwa akaundinĩ yakwa. Nũndũ Kenyans maendee na kũĩa, na Kenyans meenda ona mĩsala itũ ĩreduciwe. Na ngakũlw'a, mĩsala ĩreduciwe nĩ kana tũtonye andĩka alimũ ma junior secondary school, tũtonye ĩva matakĩtalĩ, na tũi make sure syana ila syĩ university sya internship nĩsyakwata opportunity ya ũthũkũma silikalĩnĩ. Ii nĩ siasa, na twĩnthe twĩsĩ Ruto nĩwaĩtye mwelekeo pi. Kwoou ekũnĩa Kenyans siasa na kwĩfanya eongela ayumbe mũsala. Ithyĩ vai mũsala tũneemwĩtya na aeke kũtũingĩanĩsya mwene nthĩ. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio One Kenya nĩyaendeea na kũthing'ĩlĩĩla vena itumi mbĩanu sya President William Ruto kwĩvetanga kĩvĩlanĩ kumana na ũaani ũla ũnakũsĩĩwe maandamanonĩ ma kũleana na Finance Bill ya mwaka wa 2024, kyumwa kĩvĩtũku, na a ma oyu ma kũleana na ũtongoi wake. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaweta kana silikalĩ yakosa mũsamo kũla kwĩ mwene nthĩ vayingwa ũndũ ũngĩ ateo kwĩvetanga kĩvĩlanĩ, vala wakũlya President William Ruto avikĩe kwĩthĩwa aikatĩĩa kwĩkĩa saii mwĩao mweũ wa IEBC no kana kũnengane mwanya wa ũnyuvi wa makomishna eũ ma nzama ĩĩ. Benjamin Mwaka na maũvoo asu kwa ũliku. Mũsukumo wa kũmwenda President William Ruto evetange kuma kĩvĩlanĩ kumana na ũndũ silikalĩ ĩnaũngamĩie maandamano ma mũika wa Gen Z kyumwa kĩvĩtu nĩwendee kwongeleka vinya kĩla mũthenya. Ngwatanĩo ya Azimio yĩweta President Ruto ndesa kwĩvathũlana na ikuũ sya amũika nthĩnĩ wa maandamano ano, na ona kũvalũka kwa mũtalatala wake wa kĩnandũ wa mwaka ũũ wa 2024 nĩ wonany'o wĩ ũtheinĩ. Ĩĩ nĩ silikalĩ yaaisye mũĩkĩĩo na mũsamo tene vyũ methonĩ ma ene nthĩ. According to the Kenya National Commission on Human Rights, local and international media, the police executed a shoot-to-kill order that extinguished 41 young Kenyan promising lives, with over 300 Kenyans admitted to hospitals with gunshot wounds. It is time for Ruto to take responsibility for all his actions. He has blood on his hands and he should go to allow for a smooth transition of power. Kenyans have had enough of Ruto and are demanding that hashtag Ruto must go today, not tomorrow. Nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo, ngwatanĩo ĩĩ nĩyookĩlya makũlyo manene ĩũlũ wa ĩseso ya ũnyuvi wa makomishona eũ ma nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC kwĩthĩwa yĩendee kwĩkusya o na ĩtina wa mwĩao kwĩthĩwa wavĩtũkĩthiw'e mbungenĩ, vala meenda President Ruto akalĩle kũwĩkĩa saii no kana ĩseso yĩĩ yambĩĩsye na mĩtũkĩ. Azimio demands that the Independent Electoral and Boundaries Commission Amendment Bill 2024 be immediately signed into law. We are aware that this bill has been sitting on Ruto's desk for days now, and the Kenya Kwanza dictatorship is reluctant to sign it into law. As a coalition, we call out Ruto and demand that he assent to this essential bill that allows citizens to hold their representatives in the legislature accountable. By the way, the constitution says if you want to withdraw your member of parliament, you have to wait for 2 years. The 2 years are coming to an end on the 9th of August. So really, this is timely. Ĩndĩ ona wĩ ovo nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya kya Senate kũkony'a maũndũ ala maendee oyu, maseneta nĩmakũlya Inspector mũnene wa volisi Japhet Koome atie wĩa kumana na movalũku ma volisi ũtongoinĩ wake na ĩtambya yake ya kũendeea kũvindya ĩvindanĩ ene nthĩ maendee kwasya mathayũ na wanangĩko wa malĩ ũendee ũkũsĩĩwa maandamanonĩ aa ma oyu. Talking about incompetence and lack of capacity, the Inspector General of Police is the embodiment of lack of capacity to lead the Kenya Police Service. Mr. Koome must leave office immediately for this country to enjoy peace and tranquility. Na kũu kwĩ ũnĩ maandamano aa mayĩkwatĩwa kũendeea. Ndongoi ya ODM Raila Odinga nĩyaumya ũkany'o mũnene kwa silikalĩ ĩthwe ngũnũ savalĩ kũsiĩĩa syĩko sya ũng'ei na ũsangĩli ilikw'a mĩatĩanĩonĩ ĩĩ. Raila eweta maandamano aa mambĩĩe nesa kwa mũuo, ateo oyu nĩmalekeleilwe nĩ mboleli na mang'endile na kũtuma ene nthĩ vamwe na atandĩthya aingĩ maitala wasyo mũnene ĩtina wa maviasala moo kũtũlwa, kĩndũ kĩla ũkwenda kĩũngamw'e nĩ silikalĩ na mĩtũkĩ. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ĩĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nake mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwaumya wĩtano kwĩ ene nthĩ methĩwe na ngwatanĩo na mayĩkĩĩthya mũuo na kũtwaĩsya maandamano mate na ithokoo na kaũ. Gachagua aineena nĩwakũlya amũika ala meyĩta Gen Z maekane na ithokoo na mayĩũngamya maandamano ala matwaĩiw'e. Nĩwatũla mũtĩ ing'endilĩ na ing'ei ila siũlikĩlĩĩla mĩatĩanĩo yĩ na mũuo na kũete ithokoo kũyĩa ene nthĩ na kwananga malĩ. Lina Mũsangi atũelesya maũvoo asu. Kwa makofi mazuri. Oneenea kyathĩnĩ kya mathiko ma mwĩĩtu inyia wake mũkũũ kũya kauntinĩ ya Laikipia. Mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakũlya amũika na ala meyĩtĩte Gen Z maekane na mĩatĩanĩo ĩla yĩthĩĩtwe yũkũsĩĩwa nthĩnĩ wa syumwa ilĩ nzelu, na vala yu mĩatĩanĩo ĩĩ ĩnakũsĩĩa wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ, ũng'ei, na vala aingĩ mavikĩte kwasya mathayũ moo kumana na maandamano aa ma kũleana na ũsumbĩ wa William Ruto. I want to, as a father, as a parent, to appeal to my children, my sons and daughters. Listen to us as your parents. I think if you agree, we want to plead with you to call off the protests so that criminals do not hijack them and engage in criminal activities. The president has already acceded to your plea to be heard, and you will be heard. But any time now you call for protests, criminals with bad intent are hijacking and using that opportunity to loot, to steal, and to cause mayhem. As our children, you owe this country peace. Please consider, now that you have been heard, don't allow these criminals an opportunity to take advantage of what you had started in good faith with a message to the country, infiltrate and hijack and bring chaos to our beautiful country. Rigathi nĩwathingĩlĩĩla vata wa kwĩthĩwa na mũuo yĩngĩ, oweta kana serikali nĩyĩw'ĩte mawendekethyo ma mwene nthĩ, vala waweta ta ve mang'endilĩ mosete ĩvuso yĩĩ ya mĩatĩanĩo ĩĩ kwĩkonea na mĩtuo ya kwananga malĩ ya mwene nthĩ. Our country faces difficult moments, and as a deputy president, as a leader of this country, I want to call for peace and calm. I want to say that this is our only country, we have no other country. And I want to ask the people of Kenya to make peace, observe peace, and keep away from violence. The young generation, Gen Z, as your father, my sons and daughters, we have heard you. You've spoken very clearly. The message is home. What you started as peaceful protests, unfortunately, have been infiltrated and hijacked by criminals with criminal intent, who are now engaged in looting and creating mayhem. Mũnini ũũ wa mũsumbĩ nĩwaweta kana ve na mĩvango ya kũthĩnĩkĩa mawendekethyo aa ma amũika na Akenya kwa vamwe, vala ĩngĩ waweta kana ala maendee na ũlua nduuthĩ nĩmekwosewa matambya mavyu ma kĩmĩao, othuthya amũika aa kũmina maandamano aa no kenda nzĩ ya Kenya yone mũuo. Now that you have been heard, a mechanism is being worked on, on how the issues that you think needs to be addressed will be addressed. Once you call off your protests, then our security agencies will be in a position to deal firmly and decisively with criminals in accordance with the laws of this country. I want to ask our leaders, the way they have started here, it's a good beginning. Let's tone down. Let us bring down temperatures. Let us all build our country. We have only one country with one leader. Let us embark on peaceful coexistence among people so that we enjoy the fruits of our labor. A situation of chaos and mayhem is not conducive for people to carry on with their lives. That is my plea to all leaders in the country. It's my plea to our young generation. It's my plea to everybody to understand and appreciate that we don't have another Kenya, we only have one Kenya. And we all must do what we should to make sure that there is peace and harmony in the country so that we are able to lead a good life. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, namo makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmeũtũla mũtĩ maovisa ma volisi kũlea kũsiĩĩa malĩ ya mwene nthĩ ĩyanangwa nĩ ing'endilĩ kavindanĩ ka maandamano ma amũika mũthenyanĩ wa ĩyoo. Makundi aa nĩmawetaa kana maovisa ma volisi nĩmaĩlĩte ĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩkĩthya ũsesei kwĩ mwene nthĩ o vamwe na kũsiĩĩa malĩ ya ene nthĩ ndĩkavikĩĩe kwanangwa. Nĩ livoti yake Angelina Musee. Maineenea sivitalĩnĩ mũnene wa Coast General, makundi aa matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla Zedekia Adika, kavindanĩ kala mevikĩte kwĩkĩa ũkunĩkĩli andũ ala maendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũũ, nĩmaumanĩa vanene nĩ syĩko sya maovisaa ma volisi vaa Mombasa kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kwa kũkũsĩĩa malĩ ya ene nthĩ ĩyanangwa nĩ ing'endilĩ na ila inalikĩlĩĩlye maandamano ma amũika. They follow the court order so that they do not use excess force, but that does not amount to inaction. So what we saw yesterday, we think they took a back seat, but they need to take their place and ensure that rogue elements within the demonstration are taken out so that whoever is demonstrating is peaceful and they are not interfered with. Nĩmaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona volisi ite kũkwatĩĩa kũmasesea ene nthĩ na malĩ yoo, o vamwe na kũlea kũatĩĩa mwamũlo wa koti wa kũtũmĩa nzeve ya tear gas na vinya kũvalany'a maandamano. Polisi wa Mombasa walizembea na walifanya kusudi. Hii ni kama ambaye kuna revenge, kuwa tuliambiwa na koti tusitumie matear gas, tusitumie sijui mabastola. Sasa watu wakiiba, wacha tuangalie kiwarambe. Polisi, sisi kama shirika la Muhuri hususan, tunaenda kushtaki polisi for inaction. Kavindanĩ kau, Peter Kiama, na ũla nĩ director wa ikundi ya Kietu, nĩwaweta kana kĩla mwene nthĩ ena ũthasyo wa kũandamana kavindanĩ kala silikalĩ ĩtekũmwĩthukĩĩsya aikũlya maovisaa ma volisi kũeka kũtũmĩa vinya kũvalany'a maandamano, ĩndĩ methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũmantha ing'endilĩ ila ikũlikĩlĩĩla maandamano aa. Tunaona kwamba kuna uwezekano kwamba kuna wale ambao wamepanga vijana walete picha mbaya katika maandamano haya, na ni jukumu la maafisa wa polisi kuweza kufuatilia, hasa wakitumia upelelezi, sio kutumia nguvu. Wanaweza kujua mipango imepangwa na nani na waweze kuzuia. Kavindanĩ kau nĩwaumanĩa vanene ũneeni wa President William Ruto wa kũweta kana kuma ĩla walikie ũtongoinĩ vai mwene nthĩ wavikie kũawa nĩ volisi amwenda avikie kwĩtya ũekeo nĩ ũneeni ũũ nĩkwĩthĩwa mena livoti na namba ya ene nthĩ ala maũaĩtwe nĩ maovisaa ma volisi. We want to tell him that there are many cases documented from last year, especially during the demonstrations last year, as well as the demonstration in the last 2 weeks, of extrajudicial executions. As you are aware, extrajudicial executions refer to all killings by state agencies outside the law that are neither justified nor proportional nor legal. We have seen so many instances of those kind of cases. The numbers are there. Let the president stop lying to the nation that his government has not been involved in extrajudicial executions. O na ũu wĩ vo, mwĩĩ wa Joash Ombati, na ũla nĩ katĩ wa andũ atatũ na ala manatiwe nĩ thayũ nthĩnĩ wa maandamano mavĩtu, nĩweekĩwe ũthĩnzi sivitalĩnĩ ũũ wa Coast General, vala livoti ya ndakĩtalĩ ĩkwonany'a kana anakwie nĩ kũũmĩsw'a nĩ isasi, vala mũsyĩ wake waendee na kwĩkaĩla haki nĩ kumana na kĩkw'ũ kya mwana woo. DCI, tumeweza kufanya upasuaji wa Joash Ombati ambaye alipigwa katika maandamano. Alipigwa risasi wakati ule wa maandamano ya tarehe 25, ambayo yalikuwa maandamano ya amani. Na kulingana na upasuaji, Joash alikufa kwa kupigwa risasi, na risasi hiyo ilimpiga katika sehemu ya kiunoni na ikaweza kupanda mpaka ikapasua liver, ikapasua pia lungs na ikafika mpaka kwa shoulder. Ndio nimekuja leo upasuaji wa mtoto wangu Joash Ombati, na nimeangalia, nimeona, nimepata ukweli, mtoto wangu aliuliwa kwa kupigwa risasi la nyuma na likatembea mpaka kwa mwili mpaka likapatikana karibu na kifua. Naona ni haki imetendeka, na hao maaskari ambao mwenye alitenda hao sasa, wacha ukweli upatikane. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ĩndĩ livoti ĩsu yake Angelina Mose ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethĩa twĩ na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũini. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nothing should come in the way of how you enjoy the game. So ukibet, bet responsibly. Bet na amount unaweza afford. If you need help, speak to a counselor today. Call 0800 724 835. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana kũwithdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ, na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728 787 972 kwa ũvoo mbeange. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Mwĩĩ wa mũndũũme wa ũkũũ wa myaka 37, ũla umo wake nĩ Nguni kũya Mwingĩ kaũntinĩ ya Kitui, nĩweethĩiwe nyũmbanĩ ĩmwe sokonĩ wa Tala kũya Matũngũlũ kaũntinĩ ya Masakũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Kwĩanana na mũnini wa kivu wa kĩvalo kya Kyaume, Ancent Mũsembi, nĩ kana mũndũũme ũsu ndaneenaa na ndew'aa nthĩ, na ũkunĩkĩli wa vakuvĩ kũkonĩa kĩkw'ũ kyake nĩwambĩĩsw'e. Maovisa ma volisi ma Tala nĩmoosie mwĩĩ ũũ wake na maũtwaa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4, tondũ Boni Mũtĩsya ũkũtũelesya. Kwĩanana na kivu wa Kyaume, Ancent Mũsembi, nĩ kana mũndũũme ũyũ eonany'a ta ena mathĩna ma mwĩĩ wake, na ĩngĩ kwĩthĩwa atanaĩ na ũtonyi wa kwĩyĩelesya kana kũneena. Vaa ĩkũlya andũ ma umo wake ethĩwa nĩmatonya ĩthĩwa mamwĩsĩ, moke ũmũmanthĩla kana kũsisya mwĩĩ wake isionĩ ithi. Kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩnakwata report kana ve mwanake ũmwe wĩkalaa vulotinĩ o vaa Tala, wĩthĩiwe atũtia. Na ĩla nooka vau nĩnakũnĩa polisi twooka namo, na after kũsisya documents syake, teethĩa eĩtwa Mwangangi Mũthui kuma Mwingĩ, Nguni, Kitui. Na nĩtĩũkũlya ntha ve andũ moo nũndũ etw'ĩkĩkana ndaneenaa na ĩtokũthũkũmaa wĩa wa ũvundi wa mwako. Nĩtĩũkũlya ntha ve andũ moo mentha mamwĩsĩ Mwangangi Mũtheu, Mwangangi Mũthui, kuma Kitui Nguni, na no makũne report kana makasisya kwa assistant chief wa Kyaume kana Kangundo mortuary. Ĩngĩ, amwe ma ene nthĩ maelesya vata wa kũvulana na kũmanyanya kwa ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o, no kana kũtetheanĩsya nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o ala mamekũmbĩla. Na kĩndũ kĩĩ nĩkyoka kyeethĩwa na voka voka ve program ya mwanake ũmwe watũtia e plotinĩ. So, within the circumstances, andũ aingĩ nĩmaĩle kwĩthwa me through pass. Ũkesa kwĩthĩa no kĩndũ kĩĩ no kĩkata, no kyooneka, no kyeethĩwa. Lakini nũndũ kyoka, kyeethĩwa late hours. So, ithyĩ ta wanatala, nĩtaĩle ntha ti kĩmwe, at least syĩndũ imwe sya mũthemba ũũ syeethĩwa. Ũkethĩa nĩ takwatana na kĩla mũndũ ũkesethĩa e surety ya mũndũ wa kwoo. At least wĩsethĩa namanya we ti wa kũmwe. We benefit. Na tisyoka ndikwona masimũ va. Ndikwona masimũ mĩsyĩnĩ. So, syĩndũ imwe sya mũthemba ũũ mũndũ nĩwonake mwene binafsi. Nĩwaĩle kwĩyumĩlya akasya nthũkũmaa kĩna, kana nĩ nthaa vana. Akatũma andũ ma kwoo. At least makamanyaa nĩ Tala. Nthũkũmaa wĩa mũna. That is simple and clear. Ũkesa kwĩthĩa kĩla mũndũ wamanya ĩ, ona wĩ kũ, aamya kũya naku wĩ kũ, mamanyĩka nĩ wĩ nthaa vana vana. At least wĩsethĩa ĩ, kĩndũ kĩũmanyĩka ĩ, nũaa, na nũaa, noya ĩmwe, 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 noĩsethĩa ndũũmanyĩka mũsyĩ va. Lakini wĩ express ũkasya nĩkalaa mũsyĩ fulani. But that is simple. O ĩngĩ imakũlya ene nthĩ ala mekwĩkala isionĩ kĩvathũkany'o masokonĩ methĩwe na ũmũndũ na kũendeea na ũtetheanĩsya, na mũno mũno kũweta ĩla mamaemelwa nĩ maũndũ kĩvathũkany'o no kana kũmatetheesya kwosa matambya. Nĩtũkũlya ene nthĩ o ala meĩkala kũkũ soko, wethwa na mũtũi waku na ndũnoti no ũkwĩw'a naĩ, na ndena mũndũ wa ũmũtetheesya nũndũ ta Mwangangi ekalaa e weka. Labda kyu kyo kĩtumi kĩla kĩtumie vata ripoti wo tene. Enthaa wĩona mũtũi waku kũũ nyũmba ii syaĩkala sya soko, wona ateĩw'a nesa na ũseo, o ũkaripoti kũla kwĩ andũ moo, nentha ndwona andũ moo, ũkaripoti o kwa assistant chief kana polisi, ũkethĩa no wakwata ũtetheesyo. Kaũndinĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee nake, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwingi ya ĩũlũ, Paul Nzengu, nĩwamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ma Ngomano ĩla yĩ sub-kauntinĩ ya Kyuso, Mwingi ya ĩũlũ, kana maikũwa kuma ithekanĩ syoo ĩtina wa kũtwaĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo syumwanĩ mbũthũ mbĩtũku maileana na ĩtambya ya kũnengwa mĩthenya 90 maĩve kĩmanza kya silingi 25,000 kĩla ũmwe, kana makwate mavalũa ma itheka isu, na ĩndĩ nĩ itheka ila meweta kana mekalĩte kuma mwakanĩ wa 1986, na ĩndĩ nĩmavikĩe kwĩthĩwa maiweta kana manengiwe we ũla waĩ president wa nthĩ ya Kenya, mũtũtia Daniel Moi. Nzengu nĩwamenda ene nthĩ asu maikaĩve ilovia isu, na kwathana nũkwĩthĩwa aimanenga mavalũa ma itheka isu syoo, vala waweta kana ovisa ũla ũnengetwe mwanya wa kwaany'a itheka isu na ũkũendee kwĩthĩwa aikũlya ene nthĩ maĩve nũkwĩthĩwa aimosea matambya mai ma kĩmĩao. Onesmus Kyalo nĩwe mũandĩki wa maũvoo. Paul Nzengu, mũyumbe wa Mwingi ya ĩũlũ vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩwamekĩĩthĩsya ene nthĩ ma Ngomano na ala manengiwe kĩtheka nĩ mũsumbĩ wa kelĩ wa nthĩ ya Kenya, mũtũtia Daniel Moi, kwĩ mwakanĩ wa 1986, na ala manatwaĩsye mĩatĩanĩo wiki mbũthũ melalamĩka ĩtina wa kũnengwa mĩthenya 90 maĩve kĩmanza kya silingi 25,000 kĩla ũmwe, no kana manengwe mavalũa ma itheka isu, na ethĩwa mayĩĩva ilovia isu maivetwa kya vinya ithekanĩ isu. Mũyumbe nĩwaweta kana nũkũĩkĩĩthya ene nthĩ asu nĩmakwata mavalũa ma itheka isu, aimenda maikatete kũĩva ilovia ila manakũlĩtw'e kũĩva. Mũndũ ũla mweni wa kũtilangania itheka ũnokie ũkwĩtwa Bosire, nũnendie kũtishia andũ ma Mĩta Mĩsyĩ maisha, kũmea kana makaĩva 25,000 na mbesa ĩũlũ. Makaĩva 25,000 nĩ kana manengwe title. Mbona title sya Mũsavani syaumie, title sya Masungũ syaumie, na vai mũndũ waĩva silingi? O na ĩla maendi syaũkie vaa Mwingi na vatw'ĩka ve andũ makwĩtya silingi 500. Naendie na naneena na minister wa lands, ananeena na PS, anamwĩa vai title yaĩte kuma kwĩva silingi o na ĩmwe. Mũndũ aethĩa nĩwalika ngalĩ oka Mwingi na ethĩa title yake, na processiwe title yake mana. Yu ii sya Mĩta Mĩsyĩ, ngwĩw'a mũndũ onokie amea ve silingi ikwĩva. Vai mbesa sikwĩva, na mũndũ o na ũmwe wa Mĩta Mĩsyĩ ũla ũmbĩthukĩĩsye oyu ndakatate kwĩva silingi, na nyie ngũthi ũmũsukumĩa title syenyu syũke. Nzengu aiweta kana kĩo kya ene nthĩ aa nĩkĩmũvikĩte, vala ũkũweta kana ve amwe ma ene nthĩ maumĩtw'e nthĩnĩ wa list ya kũkwata itheka isu na kwĩkĩwa masyĩtwa ma andũ angĩ. Ũla waweta kana nũkwate no kana amanye ala mekĩtwe nthĩnĩ wa list ya kũkwata itheka isu nĩ aaũ, na kwĩthĩa kĩtheka kĩĩ nĩ kya silikalĩ. Ve ngewa sikuma kana masyĩtwa amwe nĩmaendie matilwa na kumbe na matũngwa, mavetangwa andũ angĩ mekĩwa. Katika mũvango ũla wĩthĩawa wĩvo wa silikalĩ, andũ ala methĩawa me within settlement area nĩmo manengawe priority ya mbee makwalũkĩtwe itheka. Kĩla mũndũ, ona wethai mũndũ na syana syake, ona kĩla kana konengwe kĩtheka, na itheka isu itilangĩtwe eka 10. Kwoou, ethĩwa ve ũndũ wa mũthemba ũsu ũtonya kwĩthĩwa wekĩkie, na ũkethĩa ve masyĩtwa maumisye mekĩwa ma andũ angĩ, nũndũ ĩtina wa andũ ala me area manengwe itheka isu, nũndũ nĩ kĩtheka kĩũnenganwe nĩ silikalĩ kwa kĩtumi kya kũtetheesya andũ aa meke ũkulima kana meke ũndũ ũtonya kũete faida kwa silikalĩ. Mamina kũnengane ila itheka itonya kwĩthĩwa syĩ ĩũlũ, andũ nĩma-applyaa, mũndũ akwasya, "Nĩngwenda nakwa, nĩngwenda kũthi kũĩma kana nĩngwenda kũĩthya kũu." Na andũ aingĩ mũndũ no apply, Mũkenya yoyote. Bora a convince silikalĩ kana nũkũthi ũtũmĩa kĩtheka kĩu nĩ kana kĩete faida kwa silikalĩ. Na wĩovo Nzengo aiweta kana avisa ũla ũnengetwe wĩa wa kũtilanga itheka isu sya ene nthĩ nũnamekĩe ngĩlwa ya kũĩva ilovia, vala waweta kana nũkũmosea matambya ayenda atwaĩsye ĩseso yĩu atekwĩtya ene nthĩ ilovia, vala wakũlya ene nthĩ namo maikatete kũĩva ilovia isu. Yu vau mũikatete kũĩva, na mwakũlwa mwasye mheshimiwa aisye tũikũĩva. Nũndũ kĩtumi kawaida kala kaĩte kwĩthĩa, wethĩa nũnengiwe eka syaku 10, ĩla ũkatw'ĩka nũũthoesya mũndũ ũngĩ, yu nĩwe ũkaĩva 25,000 nũndũ wa kũseũvĩsw'a malelũ kwana ũla ũndũ scheme sisovasw'a. Wĩsĩ scheme ĩĩ nĩ kwĩthĩa andũ maikũelewa kana scheme mbingĩ syĩthĩawa vakuvĩ na town. Ĩĩ nĩ scheme yĩ kĩthekanĩ. Na scheme ĩsovasw'a mpaka ĩkasolwa lelũ, ĩkasolwa tauni, ĩkasolwa mpaka masukulu na masivitalĩ. Kwoou itheka isu syonthe sya public nĩitengetwe katika scheme ĩsu ya kyaũ? Ya Mĩta Mĩsyĩ. Kwoou nenda kwĩa andũ ma Mĩta Mĩsyĩ, vai silingi mũndũ ona ũmwe waĩte kũĩva silingi ona ũmwe. Na syĩndũ isu mũkuaa Ngai mũtũmĩwa paybill. Mũndũ ũsu ũkwĩtwa Bosire, nĩngũmũkũnĩa simũ, nĩmwĩe aũke kũu amwĩe mwĩkaĩve, na wethĩa tu nĩmũlũngye va. Nĩthi kũla ila vinga kwa CS, nĩmwĩe mũndũ ũsu ekie kũete confusion katika andũ, amethĩa mena mũuo, na ũka kũmathokoa. Kĩtheka kĩĩ nĩ kya kilomita 2 na kĩla ene nthĩ aa manengiwe nĩ mũsumbĩ wa kelĩ wa nthĩ ya Kenya, mũtũtia Moi, kwĩ mwakanĩ wa 1986 kuma kwĩ katilaini ya wĩ kĩthũkĩ kwĩsĩla Mũsavanĩ mũvaka kũya Masungwanĩ ila syĩ Mwingi ya ĩũlũ. Tĩ livota Vilingwe Mũvo, Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ene nthĩ kĩsionĩ kya Mwamlai sub-kauntinĩ ya Jomvu, kauntinĩ ya Mombasa, nĩmekwĩyĩa aki ĩtina wa mũthwii ũmwe kĩsionĩ kĩu kwambĩĩsya kwaka ũkũta nzĩanĩ vala ũkũta ũũ ũkũsiĩĩa ngalĩ kũlika kĩsionĩ kĩu, maiweta kana nĩ mũisyo mũnene kũla kwĩ mathayũ ma ene nthĩ ethĩwa mbanga kĩsionĩ kĩu nĩtonya ũkitĩka. Ene nthĩ aa nĩmaweta kana nĩmalikĩlĩte kana mekalĩte kĩsionĩ kĩu kwa kĩlungu kya myaka mbee wa 25, na myako yonthe ĩla ĩtwaĩaw'a kĩsionĩ kĩu nĩvathaa nzĩa sya ene nthĩ kũvĩtĩla, ĩndĩ mũthwii ũsu nĩweemie vyũ kũatĩĩa mĩao maikũlya silikalĩ kwĩsĩla mũyumbe wa kĩsio kĩu Badi Twalib alikĩlĩĩle katĩ na kũmetaana. Angelina Musee na maũvoo asu. Ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya Mwamlai na ila i sub-kauntinĩ ya Jomvu nĩmakũweta kana ĩtambya ya kĩtonga kĩĩ kwaka ũkũta kĩsionĩ kĩĩ na kĩla ene nthĩ methĩĩtwe maikĩtũmĩa ta nzĩa ti waĩlu nĩkwĩthĩwa nĩmakũsiĩĩa maũndũ ma ndambũka kĩsionĩ kĩĩ. Hii kijiji tumekaa ni zaidi ya miaka 25 sasa, tulikuwa tunapita bila shida, na shangaa leo bwenyenye anakuja anasibia njia, watoto wetu hatujui wanaenda shule vipi, material hatujaleta ya kujenga, tunashindwa sasa, tuna huzuni. Ndio maana tumekusanyika hapa asubuhi ya hii, ulimwengu ujue kwamba sisi tunadhulumiwa na mabwenyenye. Kwa hivyo tunaomba wahisani waingililie, wabunge, MCA wote, mpaka kama itawezekana rais ajue sisi hapa chini tunanyanyaswa na matajiri. Ene nthĩ aa na ala me na ũthatu mwingĩ mũno nĩmeekaĩla silikalĩ kũlikĩlĩĩla katĩ na kũmetana na kĩtonga kĩĩ, nĩkwĩthĩwa kavindanĩ kala vakĩtĩka mbanga maitonya ũtetheka nĩkwĩthĩwa ngalĩ syĩlika kĩsionĩ kĩĩ. Roho yangu inaumwa, wametuziba na ukuta. Mi mwenyewe nikitaka kwenda hospitali na mtoto wangu sina njia. Kitu nyingine, hatuwezi kupata maji kwa huu mtaa, tunategemea maji ya magari. Wengine tumefungua maduka zetu, sasa hata hatujui vitu zetu vitapita na wapi. Yaani tuna machungu. Tunaomba tu mtu mwenye anaweza kutusaidia ajitokezee, aje atusaidie. Huu mtaa tunafungiwa njia. Watu maelfu wako ile ng'ambo ingine. Watoto wanaenda shule, sijui wakifunga hii njia, na hii njia ni haki. Juu walikuwa hata hawajengi. Wametuangalia wakaona sisi ni wanyonge, sasa ndo wanatufungia njia. Nĩmaweta kana nĩmekalĩte kĩsionĩ kĩĩ kwa kĩlungu kya myaka mbee wa 25, na andũ onthe matwaĩsyaa myako kĩsionĩ kĩĩ nĩmatiaa nzĩa, ĩndĩ kĩtonga kĩĩ nĩkĩleete kũmethukĩĩsya vala menda kĩvikĩĩe kwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Tafadhali nawaomba sana, hii swala watu walichukulie kwa serious, wawe serious nayo, ndio sisi tupate kusaidika hapa. Wananchi nawaomba mtulie, watu waingililie, waongee hii maneno mpaka tupate njia. Hivyo mahali popote bosi uliko, tunaomba ujitokeze, ukuje utuambie tutaruka na juu ama tutapita na wapi wakati unatufungia njia. Tafadhali nawaomba sana, hii swala watu walichukulie kwa serious, wawe serious nayo, ndio sisi tupate kusaidika hapa. Wananchi nawaomba mtulie, watu waingililie, waongee hii maneno mpaka tupate njia. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, namo makundi ma kũthĩnĩkĩa maũndũ ma malelũ nĩmaumĩlya makũlyo maingĩ kũkonya mũvĩa wa NTSA, vala mũvĩa ũũ ũtũlwa mũtĩ kumana na kwaa kwa kĩmanzi kya silingi bilioni 1.2 kwĩsĩla mũlati wa license ya matukũ aa kana digital license. Matongoew'e nĩ David Kiarie nĩmenda mũvĩa wa ũkunĩkĩli DCI ũkunĩkĩle kwaa kwa ilovia ii, na mũvĩa wa NTSA ũivunzwa nĩmenda mũvĩa wa EACC naw'o ũthũime malĩ ya maovisa ala mathũkũmaa mũvĩanĩ wa NTSA. Auditor General. I think we had reported this even to EACC. We reported, and I think if EACC did the right time, that time we reported, Kenyans would not have lost the 1.2 billion. So I'm saying it very clear. And I said that time, EACC have been working with NTSA. They are compromised. There is nothing they can do. Bwana DG, NTSA compromised EACC, and we said this. We know the game he has been playing, sending the EACC officers to arrest police officers, traffic police officers who are collecting 50 shillings while he is collecting billions of shillings for inspection. And that is why we have so many accidents in our country. I think we have discussed this. We have said it since this government took over. They have done nothing. We have tried to report, we have gone to EACC, there is nothing which is happening. It is just corruption everywhere, stealing everywhere. A watch, 4 million on his hand. He can afford a shirt worth 200,000 Kenya shillings while Kenyans are sleeping, going hungry. You are sacrificing Kenyans people on our roads because you have never even said a word after all these accidents. Even when our children, KU children died, the university children, the president never said a word. They are losing a lot. You can imagine how much we are losing every year through these accidents. You can imagine, even the government itself is losing a lot of money. Insurance companies, all of them are collapsing because it is extremely too much. There is no an insurance company which can survive in this country with the rate of the accidents happening in this country. We have recorded more deaths, more than any other time. We have lost over 4,000 Kenyans from January to this time. And these are lives. And we are talking about lives. We are talking about lives which are lost and the president doesn't care. So if the president doesn't care, what will CS Murkomen do? So we are telling the president, if you want us to see you are working, first of all, sack Murkomen and his DG, Mr. George Njau.